Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит аусӡбарҭатә система, иара иацу акәамаҵамақәа ирылацәажәоит ҳекспертцәа. Аӡбаҩцәа зықәныҟәо азакәан иалагалоуп аҿыцрақәа, дара ахьынӡаманшәалоу ҳзеиҭарҳәон аӡбаҩцәа. Ҳазну амчыбжь азы зымҽхак ҭбаау акоммуналтә тема ахҳәаа ҟаҳҵоит ҳара ҳдырраҭараҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Цәыббрамза 7 рзы ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит Ҟабарда-Балкариа. Ареспублика ахада Иури Коков иҟаиҵаз ааԥхьарала аҳәынҭқарра амш иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын Рауль Ҳаџьымба. Кокови иареи реиԥылараҿы атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳашьцәа нхыҵаа рыдгылара ҵакыс иамаз. Ҳтәыла ахада Ҟабарда-Балкариатәи ареспубликаҿы иҟазаара хыркәшауа дарԥылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатәгәаԥхарала еибашьуаз. Анаҩс Аԥсны Ахада имҩа хан Адыгатәи ареспубликахь. Уаҟа иацы Рауль Ҳаџьымбеи Мураҭ Кәымпилови ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны зхатәгәаԥхарала еибашьуаз адыгаа рҳаҭгәын аҿы. Уи ашьҭахь имҩаԥысит ахадацәа реиԥылара. Аиԥылара аартуа Мураҭ Кәымпилов Рауль Ҳаџьымба ҭабуп ҳәа иеиҳәеит иааԥхьара ахьидикылаз азы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, шықәсыла иҿиоз ҳаизыҟазаашьақәа рырҭбаареи ҳаибабареи ҳаиҭанеиааиреи рыцҵара шаҳгәеиҭо. Рауль Ҳаџьымба иажәақәа рыла, Адыгатәи ареспублика аҿиаразы алшара бзиақәа амоуп. В свою очередь хочу сказать вам большое спасибо за то отношение, которое питает республика по отношению к Абхазии. Многое сделано в развитии наших отношений. И вот я сегодня ещё раз убедился в том, что наши ребята, добровольцы, которые пришли к нам на помощь, не остались без внимания. Есть работа и то, о чём вы говорили, о возможности более такого активного контакта с этими ребятами. И я думаю, что они как раз-таки и будут главной движущей силой, которая поддержит, будет рядом с вами и будут создавать все возможности для того, чтобы Адыгея была ещё краше и сильнее. Большое спасибо, что вы сегодня приехали и находитесь в Республике Адыгея. Я больше чем уверен, что всё население республики это воспринимает очень положительно. И то, что до нас наши руководители делали, укрепляли братские взаимоотношения, мы со своей стороны, безусловно, этому придадим более импульс. Иахьа Адыгатәи Ареспублика Ахада инапынҵақәа назыгӡо Мураҭ Кәымпилов иааԥхьарала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Адыгатәыла Ахада инаугурациа. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап излалагаз ари амчыбжь. 2138-ҩык ахәыҷқәа рзы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы ашәахьаҽны. Цәыббрамза 7 рзы ҳтәылаҿ иазгәарҭеит адыррақәа рымш. Абри амш аҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба азинхьчаратәи аӡбаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигеит аилацәажәара. Ирзааҭгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы аусӡбаҩцәа ирыдыркыло аӡбамҭақәа азакәан иахьынӡақәшәо. Честно говоря, вызывает определённое возмущение. Те решения, которые принимаются от имени государства, не выражают интересов государства. Законы существуют не только для простых людей. Законы исполнять должны не только отдельно взятые чиновники. Судьи не освобождены от всех этих процессов. Ари атема ҳаиҭазыхынҳәуеит ҳдырраҭара аҩбатәи азбжазы. Иара убас инарҭбааны ҳрылацәажәоит аусӡбаратә системеи азакәан иалагалоу аиҭакрақәеи ахьынӡаманшәалоу. Ари азҵаара аҭак ҟарҵоит хаҭала иара асистема иадҳәалоу аспециалистцәа. Ҳазну амчыбжь азы Казань ақалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи Ҭаҭарсҭан аекономика аминистр Артиом Здунови реиԥылара. Уи алыршан аиҳабыратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиԥылараҿы Здунов иазгәеиҭеит аԥеиԥш змоу ахырхарҭақәа зегьы рҟны ацхыраара аҟаҵара ишазыхиоу. Абри атәы ааназҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Ҳазну амчыбжь азы ирацәан акоммуналтә тема иадҳәалоу ажәабжьқәа. Урҭ амчыбжь аҩныҵҟа изныкымкәа ирзааҭгылеит аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿгьы». Еиҳа актуалра зцу ихадоу атемақәа иааркьаҿны рыхҳәаа ҟалҵоит иахьа Фатима Гергиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Цәыббра 6 рзы Леони Арӡынбеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы игылоу асветофор аус ахьамоу иахҟьаны шьыжьнаҵы амҩатә машәыр ҟалеит. Гьалашәырантәи иаауаз амаршрут такси амашьына лас еиҿасит. Аԥсыҭбарақәа ыҟаӡам. Ас еиԥш иҟоу амашәырқәа хәба ҟалеит ари аихысырҭаҿы мчыбжьык аҩныҵҟала. Леони Арӡынбеи рымҩаду реихысырҭаҿы еснагь амашьынақәа рацәоуп. Араҟа игылоуп Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ. Ари аихысырҭаҿы асветофор аус ауӡомызт фымш раахыс. Нанҳәа мза 30 шьыжьымҭан ари аҭыԥ аҿы ҩ-машьынак реиҿасра иахҟьаны асветофор зкыз ашьаҟа аԥхасҭа аиоуит. Изхароу аԥсҟы зкыз ихаҭара шьақәыргылаӡам. Ари аҭыԥ аҿы игылоуп амашьына рныҟәцаҩцәа мҩанызго аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа, аха дара аус руеит асааҭ 8 инаркны 6-нӡа. Амашьынақәа ракәзар, урҭ уахгьы-ҽынгьы иныҟәоит. Еиҿыркаауеит амашьынақәа уаҩҵас ииасратәы, дарангылам ауп, абри ахәбагьы иҟалаз амашәырқәа дарангылам азоуп ианаалам, ашьжьымҭан шаанӡа, ма уахынла. Аҟәа ақалақь ахырхарҭақәа хԥа рҟны ҩымчыбжьа атроллеибусқәа рныҟәара аанкылахоит. Аџьармыкьа иамариашаны ииасуа Имам Шамиль ихьӡ зху амҩадуи Арӡынбеи, Аҭынчреи, Лакобеи рымҩадуқәеи реихысырҭақәа рҟны иҵоу аӡыцрыҵ мҩангага аԥсахра ахьаҭаху иахҟьаны иааныркылар акәхеит атроллеибусқәа рныҟәарагьы. Избанзар, аџьармыкьаҿы ауп дара еимаздо аҳәаақәа ахьеилало. Иаанкылоуп атроллеибусқәа рныҟәара ахырхарҭақәа хԥа рыла: аҳабла ҿыци аџьармыкьеи, алашарбагеи Ҭхәыбуни, ажәытә ҳаблеи рганахьала. Абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит, ҳаҭарҵарым ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ҳара иаҳҭаххаз мацара усым, ари ақалақь азыҳәаны иҟаҵатәу усуп. Уи ыҟамкәан, ари узыҟамҵогьы абас еиԥш ԥшьала-ԥшьала ҳҭнықалақь шьақәыргылатәуп. Цәыббра 7 рзы илеиз ақәыршәы иахҟьаны ирыцқьамыз аӡыцрыҵ мҩангагақәа ирҭысуаз хыҵны амҩадуқәа Џьонуеи Басариеи рҿы инхо рыҩнқәа ирыҩналеит. Адәқьанқәа аԥхасҭа рнаҭеит, Џьонуа имҩаду аҿы игылоу ачашылаҵәахырҭа ахыбра аӡы илагылан. Инхо анхацәа ражәақәа рыла, амҩаду аныҟарҵоз аӡыцрыҵ мҩангагақәа аҵеџь акатран анықәырҵоз ихырҩеит. Уи аартны усҭа ԥшӡом. Уи аҽны анхацәа адырра зырҭаз аӡыканал аусзуҩцәа ааны изларылшоз ала аӡыцрыҵ мҩангага аҵеџьқәа дрыцқьеит. Аҟәа ақалақь иалырго агәам карыԥсоит Алашарбага аҳаблаҿы. Иара иаҵанакуеит 60 гектар инареиҳаны адгьыл. Ари аҭыԥ агәам еизгарҭаны иҟаҵан асовет аамҭазы. Ари агәам еизгарҭатә ҭыԥ аҵанакуеит акоммуналтә усбарҭахь. Есымша аус руеит, есымша аҭыԥ ақәҵара иаҿуп. Абра ҳашьҭахь акотлован ду ржуп, убыс есқьынагьы акотлованқәа ржуеит. Аура 200 метра ыҟоуп, аҭбаара 100 метрак ыҟоуп, аҵаулара 10 рҟынӡа, 8 рҟынӡа метра ыҟоуп. Убра иҭаԥсаны, нас хыхь ихырҩоит, амца ацрамларц. Аҟәатәи агәам еизгарҭахьоуп иахьаарго Гәдоуҭатәи агәамгьы. Араион аҿтәи аизгарҭа азааигәара инхо уи афҩы рзымычҳауа ианалага. Жәаҳәарада, араион аҟынтә агәам аагара акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа русура иацнаҵеит. Уаанӡа мызкы 15 000 кубометр агәам аус адырулозҭгьы, уажәы уи ахыԥхьаӡара иазҳаит. Ҿыцны ижтәхеит агәам зҭарыԥсо ажрақәагьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа ихыҵит 77 шықәса. Иҭҵаарадырратәи, иеиҿкааратәи, иуаажәларратәи усуразы Алеко Алықьса-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны. Арҭ рҩыза ахҭысқәа зныкымкәагьы срықәшәахьеит. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟны, аха уҩны, анапхгаҩы ихы раӡаны дазнеиуазар, иара иус, ажәлар идырҵаз, аҳәынҭқарра идырҵаз, зегь бзиахоит. Убри амҩа сацәхьаҵуам. Убри есымша схаҟны иҟоуп. Сара сакәым, ахӡыргара ахаан исыламызт, ҳаԥхьаҟагьы исылалом ушьҭа. Уи убыс сиааӡеит саб, слааӡеит сан. Сентиабр 10 ақыҭа Ԥсҳәы анемец фашист иҟынтәи ахақәиҭтәра иамшуп. Сынтәа иҵит 75 шықәса ари ахҭыс ҟалеижьҭеи. Уи инамаданы, иацы ақыҭан еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Дара ирылахәын ҳтәыла аҳҭнықалақь аҟынтәи аделегациа. Аԥсни Урыстәылеи сынтәатәи ркультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ахортә капелла ҩ-концертк мҩаԥнагеит Москвеи Твертәи аобласттә филармониеи рҟны. Иара аплан 17-тәи ашықәсазы ианеиқәҳаршәоз, хықәкы хадас иҟан аҭынхахьчара, аиқәырхареи абри амузыкеи атеатри иадҳәалоу апроектқәа. Убри аҟнытә, акапелла абра раара машәырны иҟамлаӡеит. Ҳара ҳкапелла даара Урыстәыла бзиа ирбоит, Москва, Санкт-Петербург, егьырҭ ақалақьқәагь иахьымнеиц маҷуп. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш амузыкатә коллективқәа реимадара даара акраҵанакуеит аҟазаразы, акультуразы, иара убас аҳәынҭқаррақәа реимадаразы. Акультуратә жәабжьқәа ирыцҵауа ишәҳардыруеит ажәабжь бзиа. Цәыббрамза 9 рзы Москва алитература аусзуҩцәа рыҩнаҿы имҩаԥысит Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи апремиа анашьара иазку ацеремониа. Афинал аҟынӡа инеиз иреиуан аҳаҭыртә диплом занашьоу аԥсуа шәҟәыҩҩы Ричард Чкадуеи ҳколлега Витали Шариеи. Игәышьҭыхгоу ажәабжь аҟынтәи ҳаиасуеит атема хадахь. Хыхь ишысҳәахьаз еиԥш, ааигәа атәыла ахада азинхьчаратәи аӡбаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигеит аилацәажәара. Уаҟа аҳәынҭқарра ахада иаахтны иҳәеит аусӡбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәак ауаажәларра рыҩныҵҟа еиԥш анапхгараҿгьы агәынамӡара шрызцәырнаго, дара аиаша ашьақәыргылара иахьацәыхароу аҟнытә. Изыхҟьои ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа? Асистема иацу аграқәа ракәу азакәан инагӡаны аус амуа, мамзаргьы даҽа мзызқәак ыҟоу? Игәаанагара иҳәеит азиндырҩы, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Нас, атәыла ахада иара иахьатәи аамҭазы Аконституциа дадгылоит, убри азын еиуеиԥшым аусқәа, иуадаҩу усқәа иҟалаз аҟны иаргьы нас ихы иалаирхәеит. Уи закәанла азин имоуп, усоуп ишыҟоу. Ари азҵаара аҟныгьы нас иаргьы азҵаара шьҭихит убыс, иахьатәи аамҭазы аусӡбаҩцәа ҳәынҭқарратә хәыцрала рус ҟарҵароуп ҳәа. Иашоуп, усоуп иара ишаауа, азакәангьы ишану усоуп. Аха еиуеиԥшым аусқәа ҟалеит, ижәбоит, иахьатәи аамҭазы иара аусӡбарҭа аҩныҵҟала аҳәынҭқарра иҳаҵахо ҳалагеит еиуеиԥшым атәы аусқәа рҟны. Иаҳҳәап, уажәы, ииашаны, қьаадла еиқәыршәамызт ханк оума, ргыларак оума, аҳәынҭқарра аганахьала иҳәан, абри иашаӡам, иҟаҳҵаӡом, иара иашамкәан изгазгьы днеины аусӡбарҭала диааиуеит. Ижәбома ишалаз? Уи ус еилкаауп, уи еиуеиԥшым ара азҵаарақәа шьҭыҵуеит иара, економикатә зҵаара, коммерциатә зҵаара, ани ари, аха усгьы ҳәынҭқарратә хәыцрала уазнеироуп, ҳазегьы ҳазнеироуп. Убри ауп иаҳараӡак мзызс иаау. Аха уи, нас, уи иаҳҳәап, уажәы уи хҭыск ауп, аха иара ус уазхәыцуазар, ара еиуеиԥшым уажәы ауадаҩрақәа иҳазҵысит, хәыҷ-мыҷык. Иара иҳаԥсахит, алагалажәақәа ҟаҳҵеит, ҿыцла ҳазнеит ари аус аҟны, аха сгәы иаанагоит, ҳазегьы, нас, ҳуаами усгьы, ирласны ҳхаҟны иааиӡом, убри аԥсахрақәа зыҟоу, ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо ала, убыс ҳазнеироуп. Убыс ҳазнеироуп. Убри азын иҟазар акәхап агхақәа, иара усӡбаҩцәа рыҩныҵҟагьы. Аха дара ишаҳдырбо ала, агхақәа зынӡа иааӡам. Ус иҟало? Иаҳҳәап, уажәы урҭ шаҟа ҵуеи, уажәы хышықәса, ԥшьышықәса рыҩныҵҟала иҟаӡам уҩыза аӡәы агха иманы қьаадк ҟалеит ҳәа. Иара убра асистема убыс иаауп. Ҭыԥантәи аусӡбарҭа аиҳабацәа дара қьаадла еибырҭароуп, ианырҵалароуп, абас, абас агха иман аӡәы ҳәа. Иаҳҳәап, уажәы ҵаҟатәи аусӡбарҭа қәҵарак рыдыркылеит, иреиҳау аусӡбарҭа ари ақәҵара ааныркылеит. Ус анакәха, агха ыҟазар акәхап. Ус ами, агха аныҟоу аӡәы ихароуп. Аха абри аӡәы ихароуп ҳәа џьаргьы ианӡам. Ус иахәҭаӡам, иара азакәан ишаҳәо ала, аӡәы агха имазар, убри игха иара аҭакԥхықәра шимоу идыруазароуп. Аха иахьатәи аамҭазы, иахьатәи аамҭазы акәӡам, иара шаҟа ҵуеи, уажәшьҭа краамҭа ҵуеит ҳара ҿыц ҳәынҭқарра ҳаргылоижьҭеи, макьана аӡәымзар-аӡәы уи аганахьала аҭакԥхықәра имоуиц. Ус иҟалеит. Агха зауз џьара аҭакԥхықәрак иманы, џьара уск дақәшәароуп. Усоуп ишаау. Убри иаргьы иара изынгьы ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Нас егьырҭгьы ахьырбогьы ирымбо, насгьы гәаанагарак рмоуа, ари агха иоуит, аҭакԥхықәра иоуит, агха иоуит, аха акгьы хьаас имаӡам, ҳаргьы ус ҟаҳҵоит ҳәа иалагар ауеит. Уи уаатәыҩсоуп. Уи уажәы ари аус ӡбарҭа мчыра мацара акәӡам, зехьынџьара ус ауп. Чынмаҵуроума, егьырҭ азинхьчаратә система усуцәоума, зехьынџьара ус иауп. Убри азын арагьы хәыҷык убри иазхәыцтәуп, иахәаԥштәуп. Убыс ауп гәаанагарас иҟоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аусӡбарҭатә мчы еиҳагьы ихьыԥшымны иҟаларц азы еиуеиԥшым аԥсахрақәа ҟаҵоуп аҳәынҭқарра аганахьала ҳәа азгәеиҭоит Гиви Габниа. Иара ахьыԥшымра иара атәы ҳҳәозаргьы, уигьы иара дара рсоциалтә зҵаарақәа, руалафахәы, насгьы дара амч шаҟа аамҭа рымоу, убри зегьы аԥсахрақәа ҟаҳҵахьеит, уи нас зныкымкәа, ҩынтәымкәа иара ҳара Аԥсны иаҳҳәахьеит, аԥсуа телехәаԥшраҟынгьы иаҳҳәахьеит. Убри аганахьала иҟаҵатәу маҷӡам, уи даараӡа ибзиоу усқәа ҟаҳҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри азын дара иахьатәи аамҭазы иара аусӡбаҩцәа, ҳҳәап уажәы, еиуеиԥшым дара аусбаҩцәа еиуеиԥшым ами, аҭыԥантәи ауп, иреиҳау аусбаҩцәа ауп. Уажәы ҳаҿуп нас аконституциатә ӡбарҭагьы, уигьы еиҿаҳкаауеит, уигьы уажәшьҭа ҳалгоит ҳәа шыздыруа. Убри азын дара раамҭагьы иацҵаны иауп, аамҭагьы иацҵаны иауп, 5 шықәсоума, 10 шықәсоума, 15 шықәсоума ирымоуп азин русура амҩаԥгара, руалафахәы ҳаракуп. Убри азын ирымоуп амч зегьы, аӡәымзар-аӡәы ихьыԥшӡам. Закәан ҭҵааратә мчы иахьыԥшым, аус нагӡаратә мчы иахьыԥшым. Аӡәымзар-аӡәы имицәшәаӡакәан рус рыӡбар рылшоит. Иахьатәи аамҭазы убыс ауп ишыҟоу. Нас еилкаауп, нас ишыбҳәаз, ара еиуеиԥшым ауадаҩрагьы ҵысит, еиуеиԥшым агхақәа иҟазар акәхап, нас аԥышәа уажәоуп ианҳауо, иҵи хԥа, ԥшьба шықәса усҟак ирацәаӡам, аиашазы. Аха усгьы аамҭала иаабоит иҟақәоу агхақәа, иара азакәан кны иазгәаҭамкәан иҟазар ҟалап еиуеиԥшым ахәҭақәа, иара ҳара ҳусураҟныгьы агхақәа ҳауазар акәхап, аха ишырҳәо еиԥш, акгьы ҟазымҵо иоуп агхақәа змам, ус ами? Убри азын ара агхақәа ыҟазаргьы, ҳара иахьатәи аамҭазы иаҳуалуп, азингьы ҳамоуп аԥсахрақәа ҟаҳҵаларц. Аха еиҭагьы исҳәарц исҭахуп, иахьатәи аамҭазы аусӡбарҭатә мчы, амчҵәҟьа иамоу даараӡа иҳаракны иамоуп. Уи зыбзоуроугьы ааигәа ирыдыркылаз аӡбаратә мчра иазку азакәан ауп. Иара иадырҳәалоит ари асистемаҿы аԥсахрақәа рацәаны. Аамҭа цоит, аиҭакрақәа ралагаларагьы хымԥадатәиуп, аха азакәанԥҵараҿы аҿыцрақәа зегь ҳнаалома? Иҟоума идырым даҽа ганк? Азиндырра акандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырра афакультет адекан Сергеи Смыр игәаанагара ари атемала. Ҳҳәынҭқарра ду аныҟаз, ишәгәалашәоит шәара, азакәанқәа рацәан, Москва ирыдыркылон, егьырҭ ааиҳәаны иацныҟәар акәын. Аха убас иҟалеит аибашьра ашьҭахь, ажәытә азакәанқәа, СССР азакәанқәа ахьӡ ԥсахны Аԥсны азакәанқәа роуп ҳәа ҳацныҟәон. Ицәгьоуп, иҟам аҳәынҭқарра азакәан иахьатәи амш иадкылан уақәныҟәо. Уи азоуп апарламент, ирҳәоит, ирацәаны азакәан рыдыркылоит. Иҟаӡам аилкаара, ирацәоуп, имаҷуп. Иҟоуп иаҭаху азакәан адкылара. Аха зны-зынла сара исзеилымкаауа акоуп, аилатәарак аҿы 40 инареиҳаны азакәан проектқәа инрыхәаԥшны иаразнак ирыдыркыло зныкала. Иҟалар ҟалап агхақәа. Ҳарҭ иаҳбоит абыржәы лабҿаба астудент иҿы уннеиуа иҟаз азакәан шыҟаз, уажәы аиҭакрақәа, ариашарақәа иҟарҵаз иабанӡаиашоу, логикала иаҿурԥшуа уалагар, хәыҷык, зны-зынла ҳарҭ арҵаҩцәа астудент иҳазиамҳәо аҿынӡа ҳнеиуеит, абри алогика ыҟаӡам. Иаҳҳәап, вот, урысшәала исымҳәар ҟалашьа амаӡам, разумные сроки ҳәа иануп ҳкодексқәа рҿы. Иаҳҳәап, аусӡбаҩ изыҳәан абри аамҭа, аиеи, ицәгьаӡам, мчыбжьык, ҩымчыбжь, мызкы ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха ауаҩԥсы ибаандаҩуп, убри сминуҭ, исааҭ дахәаԥшуеит, сабанӡатәоу абра ҳәа. Проблемоуп? Ааи, проблемазар ҟалап. Убри ариашара аҭахуп. Саҭамзааит, лассы-лассы исҳәоит, абни аҳәынҭқарра ду аныҟаз. Иара иахьагьы атәым аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоуп еиуеиԥшым еиҳау аҵараиурҭақәа азакәанпроектқәа зыҩуа. Нас рпарламентқәа рҿы инаганы идырбоит, иахәаԥшуеит, еиҿыркаауеит иаҳа, ирыдыркылоит апрезидент инапы анҵаны, ауаа иақәныҟәо иҟоуп. Ҳа ҳҿы абри аҩыза аҭагылазаашьа иахьанӡа ицәгьан, иҟаӡамызт, аха ауаҩԥсы аҳәынҭқарраҿы инхо идыруазароуп азакәан шыҟоу зегь раԥхьа инаргыланы, аҩбатәи дақәныҟәароуп, ахԥатәи еилеигозар, аҭакԥхықәра шиоуа уигьы еиликаазар. Убри ыҟамзар, аҳәынҭқаррагьы ҟалаӡом. Иарбан хырхарҭазаалакгьы шьаҭас иамоу аҵарадырра ауп. Аҵарадырра аҩаӡара, апрофессионализм азиндырраҿгьы ихьысҳахо иалагеит. Араҟа даҽакы иеиԥшымкәа ихадоу ахыԥхьаӡара акәымкәа, ахаҭабзиароуп. Ирҳәоит убас, ҳҳәынҭқарраҿы ихцо ҭыԥ рымам аекономистцәеи аиуристцәеи. Иашазаргьы ҟалап, аха лассы-лассы исзасуеит сара, аиурист бзиа даҳҭахуп ҳәа. Баша адиплом змоу иакәымкәа, иалгаз, зус здыруа, еилкаауп, ԥшьышықәса, хәышықәса рыла иаҳа ирҵоу атеориа ауп, апрактика иаҳа имаҷуп, аха аус умукәа апрактика злауоуи? Далагароуп ауаҩԥсы, раԥхьа дыхнеиуагьы шьоукы иргәамԥхозаргьы ҟалоит, избан акәзар, шықәсы рацәала иҟарҵоз абас акәын, хәыҷык азакәангьы иақәныҟәо аҿынӡа уазхәыцратәы. Аха ари ауниверситет далганы даннеиуа, исдырҵоз абас ауп, азакәан аҿы абас ианын ҳәа аниҳәо, изгәамԥхогьы ыҟоуп. Аха уигьы, аиеи, уигьы аҭыԥ аҿы иааиуеит, дызханеизгьы иаргьы идыруеит, иара дзыдызкылазгьы убри, уара, азакәан аҿы абас ианызар, сақәныҟәар иаҳа еиӷьуп ҳәа аҿынӡагьы инеиуа ыҟоуп. Ҳфакультет аҿы иҳамоуп ҩ-ҟәшак, актәи ҽынла аҵара зҵо, нас латәарада аҵара зҵо. Убра рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхо иалагеит, избан акәзар, ҳауниверситет иаҳа ҳазхәыцуеит абри ауаҩԥсы латәарада аҵара зҵо аус иуоу иимуо. Аҳәынҭқарра ду аныҟаз, уа аҵара зҵоз аус зуаз ракәын. Иахьа убри ҳазнеиуа ҳалагеит ҳарҭгьы, излауала. Иаҳзаауада ашкол иалгақәо? Ну, жәакала иуҳәозар, ихьысҳауп. Есышықәса иаҳбоит иаҳа-иаҳа апроблема шҳамоу абри адкыларатә ԥышәарақәа раан. Убри уазхәыцуа уалагар, уа проблемак ыҟоуп, аха ианбаҟало, иаҳҳәап, ашкол аҿы арҵаҩы данбаҟало азин дзырҵо, аҭоурых дзырҵо, ус ҳазԥшуа ҳалагар, акымзарак ҳзыҟамҵар ҟалап. Убри азыҳәан сентиабр азы ианааиуа абра излаҳалшо ала, ҳара ҳпрограммагьы рҵаратәы, аха абни ашкол аҿы ирзымҵаз, арҵаҩы дахьыҟамыз азыҳәан аума, зны-зынла иара ашкол аҿы аус зуа ихы иҭахымыз азыҳәан аума, абарҭ апробелқәа ҳәа иҟоу, убри излауала ихаҳарҭәоит ҳәа ҳаҿуп. Ҳәарада, иҟоуп абзиақәа, уамак ала ибзиоу ҳастудентцәа, ҳахьӡ зго ҳуниверситет аҿы акәымкәа, иара егьырҭ ауниверситетқәа рҿы. Ишысҳәаз еиԥш, иналгалак ашьҭахь, шьоукы рхатә гәаԥхарала ҭыԥ рыԥшаауеит. Аха шьоукы иҟоуп абри аҳәынҭқарратә заказ ианҳадаҳкыло, аҳәынҭқарратә заказ ҳәа ҳамоуп, убарҭ аҳәынҭқарратә наплакқәа рышҟа ицароуп аусура. Ҩышықәса аус уны, убасҟаноуп адиплом анроуа. Аха ҳарҭ ҳрыҳәоит, рызегьы иааиуа абри адиплом аиура азыҳәан, ҳрыҳәоит ақьаадқәа ааргаратәы аус ахьыруа. Аҵара зҵаз, иалгаз, иабанӡаиԥшаа иара ихатә ҭыԥ, аҳәынҭқарра аҩнуҵҟоума, атәым аҳәынҭқаррақәа рышҟа дцама, убри аинформациа ҳауразыҳәангьы абри аҩыза ақьаадқәагьы ҳадаҳкылоит. Иаҳбоит, ҳахәаԥшуеит, анализ азыҟаҳҵоит, убригьы иаҳзыманшәалахоит нас абри аҵара апроцесс аҿы. 2016 шықәсазы аӡбарҭатә мчра иазку азакәан аиҭакрақәа алагаланы ҿыц ирыдыркылеит. Иара ахьынӡаманшәалоу, аӡбаҩцәа рзинқәа ахьынӡахьчо уҳәа ирацәоуп иадҳәалоу ацәажәарақәа. Ҳара иҳаӡбеит хаҭала аӡбаҩцәа ргәаанагара еилаҳкаарц. Ҳазҵаара аҭак аԥшааразы ҳҭыхратә гәыԥ дәықәлеит Очамчыраҟа. Аратәи араионтә ӡбарҭа шықәсык аҩныҵҟа имҩаԥнагоит имаҷымкәа аусеилыргарақәа. Ахантәаҩы иажәақәа рыла, апроцессқәа раӷьырак аартуп, азакәан уанақәныҟәо иуӡо ҳәа акгьы ыҟам. Афактқәа, аиурист ҵакы змоу афактқәа рышьақәыргылара. Уи иаҳа ирацәоуп ара уажәы Очамчыра. Агьыс еимакыс иҟоу зегьы-зегьы аџьаус иадҳәалазаат, аҭаацәаратә ҭагылазаашьа иадҳәалазаат, амалашара иадҳәалазаат, егьи, нас, ашьауӷатә усқәа уи ҳәарада, нас абри процессуалтә кодекс аус ауеижьҭеи Аԥсны ушьҭа 7-8 шықәса уанӡа апрокурор инапы идикылоз ақәҵарақәа уажәы аӡбарҭахь ииагоуп, убра 11 рҟынӡа. Иаҳҳәап, ауаҩы дҭоукуазар абри ашьауӷатә ус ахацдыркра, ауаҩы даанукылозар, ма иусура анаамҭала дамухуазар, мамзаргьы џьара аҩнаҭала агәаҭара мҩаԥугозар, уи рацәоуп азҵаарақәа асуд ахь ииасыз. Иара убырҭгьы, уанӡа иаҳҳәап, аследователь дтәаны акабинет аҟны инапы ақәиҵозгьы исақәшаҳаҭуп ҳәа, ҳара абарҭ зегьы-зегь процесс ҳасабла имҩаԥаҳгароуп. Аусӡбара иазку азакәан иалагало аиҭакрақәа идырҭбааит аӡбаҩцәа рнапынҵақәагьы. Убри аан иҟоуп аусура зырманшәало алагалақәа. Абри азакәан, Аконституциатә закәан аӡбаратә мчра иагәыланагалеит 11 закәан. Нас абри ажәлар реизара ақәҵарақәа, абарҭ уанӡа иаҟаз азакәанқәа абри зегьы иара иагәыланагалеит акны. Иаҳа инарҭбаан, инарҵаулан, иаҳа ириашан, амч аҭаны. Уажә ишьҭухуазар, 10 закәанк узыргәылалои акаҿы зегьы-зегьы аҳәоит. Уи акы, ҩба, иҵегь исҳәоит, нас, абни аԥсахрақәа иаҟарҵаз, абри исҳәаз аганахьала, са сақәшаҳаҭуп. Уи абни, сеиҳәозар, сара убысҟан, абни ԥсахрада ҳәа иааз са схаҭа убысҟан абжьасҭеит, иқәгатәуп ҳәа. Уи уҭахызар, ԥсахрада ара сыртәа сара, уҭахызар, хәышықәса ҳәа сыртәа, ишакәым схы мҩаԥызгозар, уаҵәгьы сусура самоухыртә, убыс азакәан аҵоуп, еиҿкаауп, аха убригьы ламысла иазнеитәуп. Аӡбарҭатә мчра иазку азакәан аиҭакрақәа ралагалара аӡбаратә система ареформа иахәҭакхеит. Азакәан ҿыц иагәылалаз еиуеиԥшым акодексқәа еиҭарҿыцызҭгьы, арбитражтә процессуалтә кодекс ҿыц иаԥҵоуп. Арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩы Фатима Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аиҭакрақәа ҳаамҭа иақәшәоит. Прогрессивтә ҵакы змоу законуп. Абри азакон аны убас аҳәоит, аимак-аиҿак ахьыҟоу, адокументқәа уиашоума, уиашамума, абри зегьы аганқәа иааргалароуп. Уажә зин еилаго дмааит, зин еилагоуп ҳәа ҳәаны адокумент ааигароуп, иаҳзырбо изин еилаго еилагам. Абри азакон убриаҟара аԥхьагылара аманы иҩуп, аӡбаҩ иахьа, уажәы арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩ, сгәы иаанагоит, егьирахьгьы ус акәхап ишыҟоу, азин имаӡам, ихала инициатива ҟаҵаны, абри адокумент аага, абри адокумент ҳәа ма аҭел дасны исзаашәга ҳәа ҳәара. Ганкахьала ара азакәан аӡбаҩ дахьчеит, аха даҽа ганкахьала ас еиԥш иҟоу азнеишьа аҳәынҭқарратә интересқәа рыхьчараҿы аԥсыҽра аанарԥшит. Иҟалап азакәан иазԥхьагәаҭам хәҭаҷқәак ирыхҟьозар аҵыхәтәантәи аамҭазы ацәажәара зхылҿиааз аусқәа рылҵшәақәа, ма аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара знапы иану ҭакԥхықәрала рус иазымнеиуазар. Сара Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ииҳәаз иахьа акомментари аҭара уи иашам ҳәа исшьоит. Уи аҩыза агәаанагара ыҟазар, нас, ҳәарада, убригьы ҵаҵӷәык амазар акәхап. Азакәан убас аҳәоит, аӡбаҩ ақәҵара анидикыла, актәи инстанциа аҟны, ахәымши ақәҵара анидикыла, ииашамзар, иҟоуп иҵегьы аинстанциақәа. Ҳара абри ареформа, аӡбаратә реформа, уи даара аус бзиа ҟарҵеит аӡбаратә реформа ҟазҵаз, избанзар абарҭ аиҭахәаԥшра аинстанциақәа ҳзацырҵеит. Анкьа акы акәын иҳамоз, уажәы ҩба ҳамоуп. Сара убри ирыдыркылаз ақәҵарақәа акыр иашамзар, иҟоуп абри ахаҭарнакцәа ҳәа ҳарҵәыми, убарҭ ахаҭарнакцәа арзаҳал рҩыроуп абри иашам ҳәа. Аха ари иџьоушьаша, абарҭ рыҩ-хҭыскгьы рҟын ахаҭарнакцәа аӡәгьы арзаҳал имыҩӡеит. Аӡбаҩ инапынҵақәа дууп, аха аӡбара апроцесс аҿы иалахәу досу рус анагӡара ҭакԥхықәрала иахьынӡазнеиуа ауп алҵшәа зыбзоуроу ҳәа азгәеиҭоит Валери Занҭариа. Ҳара ҳагхақәа ҳамоуп, ҳәарада, аус зуа агха имамкәа дыҟаӡам, аха агәра шәсыргоит, агхақәа иаҳа ишырацәоу, абри аус ҭызҵаауа, аус хацзыркыз, убри аинстанциақәа рҿы иара иааиз аматериал шкәакәа ааины еиқәаҵәоуп ҳәа иузааӡом, аиқәаҵәа ааир ишкәакәоуп ҳәа иузааӡаӡом. Ӡәыр ибахьоума, абри амчрақәа зегьы, ахымчрак сара исҳәаз, абас акы алхны, аҵла гыланы, махәык бзары-бзаруа ашәыра унаҭо, егьырҭ амахәқәа зегьы ҩаны. Уи ус ҟалашьа амаӡам, ма аҵла ԥсыҽуп, ма аҵла бзары-бзаруа, амахәқәа зегьы ашәыр урҭо, аҽаҩра урҭо иаҟазароуп. Ҳа ҳҟан макьана уиза аимадара ыҟаӡам. Издыруада, абасҟак агәыӷрақәа здаҳҳәало азакәан аӡбаратә система аԥсҭазаара ҿыц анаҭар, аха зегь иаҳдыруа акоуп, иара ҳанақәымныҟәа, баша ақьаад аҿы иаанхаз иреиуахоит. Аусӡбаҩ лассы-лассы аҳақьым диҿдырԥшуеит. Уи инапаҿы иҟоуп ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара ҳәагьы рҳәалоит. Ус анакәха, агха ҟаиҵазаргьы, идыруазароуп аҭакԥхықәра шацу. Ҳара иҳамаӡам азин, есааира аамҭа ҳамаӡам, аԥышәа ҳамаӡам ҳәа агхақәа ҟаҳҵалар. Избанзар, адунеи зегьы ршьаҿақәа шаарҵаз жәбеит, адунеи аҟны иҟоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, ҳаргьы уигьы ҳазхәыцны еилаҳкаауазароуп, агхақәа маҷны иҟаҳҵароуп ҳәа. Ҳазегьы аус зуа хаҭала ауаҩытәыҩса, ауаа, дара роуп изыбзоуроу, иахьатәи амцазы дарбанзаалак чин-маҵура ныҟәызго еиликаауазароуп иҟаиҵо зегьы, аҳәынҭқарра ма арӷәӷәаразын, ма ақәыԥсыҽрахь ҳнанагоит. Убри зегьы еилаҳкаароуп, аха афилософцәа ишырҳәо ала, ауаҩы иаҳараӡак дхәыцуеит иара иҩныҵҟа, иара ихатәы аинтересқәа рыла. Усоуп ишаау, уи џьаргьы иузгарым, убри азын азакәан амч, азакәан ишарбо ала, азакәанла ак ҳамԥсахыр, ак ҟаҳамҵалар, хара ҳазцом ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аганахьала иҟаҵоу маҷӡам, имаҷӡам, аиашазы, ҿырԥштәыс иааҳгозаргьы, егьырҭ азин хьчаратә ус системаҟны аусуцәа рзын абри аҩыза аԥсахрақәа ҟаҵаны даргьы ирымазар, иаҳҳәап, иара лафхәы мацаразын, са сгәы иаанагоит, иаҳа ҳаиӷьхоит, аха ари аганаҟны, абри аус аҟны, хәыҷык ганшәа исҳәоит, ҳара ҳашԥаҟоу ара? Ҳара иарбанзаалак ус ҳазҿызаалак, ҳақьымцәа рус аума, азинхьчаратә ус аума, аекономика ус аума, даҽаџьароума, ҳара ус гәаанагарак ҳамоуп, ҳара ҳа ҳтәқәа ҳҭиӡом. Ус ами ишаау? Арагьы усоуп. Хышықәса, ԥшьышықәса, хәышықәса рыҩныҵҟала аӡәымзар аӡәы агха имоуп ҳәа ақьаад ҳәа иҟаӡам. Уи иашаӡам ҳәа са сгәы иаанагоит, агха ыҟамкәа иҟалаӡом. Еиуеиԥшым аусқәа рыӡбоит, насгьы ҳарҭ ҳауаажәларгьы ирымҳәо. Ари иашаны иӡбом, ари иашаны, уи дара азин рымоуп ус аҳәара. Уи зегьы ус иашоуп ҳәа узҳәаӡом иргәаанагара, аха усгьы џьара акахьыҟам акгьы рҳәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азын, убри ауп изызку аԥсахрақәа еиуеиԥшым лагалақәа, сара исҳәахьеит, зҵаара ансыбҭазгьы иҟаҵатәуи, абри ахылаԥшра система аганахьала убра хәыҷӡак аԥсахра аҭахуп ҳәа сауп. Иаҳа еилыркаарц зегьы, хаҭала дара аусӡбарҭатә аусуцәагьы еилыркаарц, ахылаԥшра шыҟоу, агха умазар, аҭакԥхықәра шумоу убри еилыркаарц. Аусӡбаратә система атема амҽхак акырӡа иҭбаауп. Сааҭбжак аҩныҵҟа иара аҵыхәтәанынӡа еилырганы ишәыдаҳгалеит ҳәа аҳәарагьы ҳҽазаҳшәом. Аҳәынҭқарратә закәан адагьы аԥсҭазаараҿы иҟоуп ауаҩытәыҩса иламыс азакәан. Иара убри ауп азакәанԥҵараан ибжьахаз хазырҭәаауа ҳәа иҩуан Генри Филдинг. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.